Tere! Mina olen Anna. Te vaatate hariduslikku videoseeriat, mis on juhendmaterjaliks seoses ühe võistlusega, mis toimub käesoleva aasta Robotexil. Selle võistluse nimi on Tüdrukute tuletõrjumine. Ja nagu nimest oletada võib, võistluse eripära on see, et tiimiliikmed, võistlejad saavad olla ainult naissoost. Kui tegemist on robootika ringiga või lapsega, kes on nii noor, et ta vajab täiskasvanu juhendamist, siis juhendaja soole piiranguid ei panda, aga võistlejana registreeruda saavad ainult tüdrukud ja naised. Tuletõrjumise võistlusülesanne on keerukam kui näiteks joonejärgimisel või sumol, mis on päris algajate võistlused. Mina proovin teha valmis videoseeria, see saab olema 6-8 videot pikk, kus ma ehitan valmis ühe roboti, mis lahendab seda tuletõrjumise võistlusülesannet. Ja ma proovin selle roboti teha nii lihtsate vahenditega, kui ma üldse oskan. Ehk siis ma tahan, et see protsess oleks korratav kellelegi, kes võib-olla ei ole mitte kunagi midagi ehitanud, kes ei ole kunagi elektroonikaga kokku puutunud, aga tahaks seda proovida ja võib-olla ei ole tal isegi kuigi palju tööriistu käepärast. Lihtsus oli minu esimene prioriteet selle plaani kokkupanekul. Ma loodan, et see protsess, mida ma näitan, on iseseisvalt korratav keskkooliealistele. Nooremad lapsed kindlasti vajaksid täiskasvanu abi. Paralleelselt ehitamisega räägin ma veidi ka teoreetilist sissejuhatust. Et mis see robotika endast siis kujutab, sellest saab ülevaate ja mõningased põhitõed, millega läheneda ülesandale ükskõik millist robotit keegi ehitada tahaks. Teate, mina tahaks ka elada maailmas, kus kellelegi ei tuleks pähegi võtta mingisugust võistlust ja seda sooliselt eraldama hakata. Absurdne, ma tean. Aga paraku asjad ei ole päris korras sellega, et kõik lapsed saaksid oma tegelike huvisid harrastada. Tüdrukuid on tehniliste aladega tegelemas silmatorkavalt vähe. Ja see ei ole päris korrelatsioonis kindlasti nii-öelda kaasasündinud huvidega. Vaid sellega, et poislapsi suunatakse igasugu konstruktorite ja sääraste asjade juurde juba väga väikesest peale, samal ajal kui tüdrukuid suunatakse mingite muude asjade juurde. Ja siis, kui mõni tüdruk ikkagi võitleb omale välja pääsu kuhugi robotika ringi, siis seal omakorda toimub ülesannete jagamine ja küllalt tõenäoliselt poisid on enesekindlamad tehnilisi ülesandeid krabama ja see tüdruk võib jääda ikkagi toetavama mingisuguse vähem tehnilisema rolli peale. Mina olin ise see laps, kes väiksena armastas üle kõige konstruktoreid, ehitasin onni, parandasin jalgratast. Aga need tegevused ei saanud täiskasvanutelt mitte mingisugust toetust. Ja siis ma teismelise eas kasvasin neist kuidagi eemale. Ja ma avastasin oma tehnilised huvid uuesti alles siis, kui ma olin üle 25 aasta vana. Mul oli juba ülikool selja taga ja ma ei taha, et selline asi peaks kellegi teisega juhtuma. Sellepärast mina lähen selle algatusega kaasa, et teeme korraks nii, et tuba on tüdrukute päralt. Nemad proovivad kõiki tehnilisi ülesandeid, mis roboti ehitamisega seostub. Ja lisaks sellele, selle võistlusega, tuletame ka meelde nendele, kes veel ei ole märganud. Tehnilised alad ei ole meeste alad. Tehnilised alad on lihtsalt tehnilised alad. Kiire ülevaade tuletõrjevõistluse reeglitest. Roboti ülesanne on kustutada ära küünlad. Küünlaid on 4 tükki, nad asuvad väljakul, mis on valget värvi. Selle väljaku mõõtmed on 2,5 × 3,5 meetrit. Väljaku serv on tähistatud musta joonega. Iga küünla ümber on must joon, rõngas. Ja lisaks on seal väljakul veel seinad takistuseks. Nüüd robotil on aega 3 minutit, et nende 4 küünlaga tegeleda.
Punkte saab iga küünla eest, mis on ära kustutatud. See juures rohkem punkte saab juhul, kui sõidetakse ilusti selle musta ringi sisse, kustutatakse küünal ära, taganetakse välja. Kui ringi sisse ei sõideta, siis saab küünla kustutamise eest vähem punkte. Ja kui kõik neli tükk on ära kustutatud, siis saab veel lisapunktid selle eest, kui palju 3 minutist aega järgi jäi. Robotile kehtivad nõuded on sellised, et pealtvaates tohib tema mõõtmeteks olla kõige rohkem 20 korda 20 sentimeetrit. Ja kõige suurem lubatud kaal on 3 kilo. Robotil peaks olema start-stop nupp. Võistkonnas võib olla 5 liiget. Kõik tüdrukud siis, naised. Mina plaanin selles videoseeris ehitada roboti, mis otsib ja kustutab 10 sentimeetri kõrguseid küünlaid, ehk siis lahendab seda noorema vanuseklassi ülesannet. Ja kui tundub, et nõudlust on, siis võib-olla ma teen juurde ühe video, kuidas see modifitseerida erinevatele kõrgustele, aga seda näitab tulevik. Väike ülevaade, millised on ühe roboti põhilised osad. Robot võib olla kas mõeldud paigal seisma, kuhugi kinnitatuna tööd tegema, nagu on tööstuses sellised robotkäed, või siis ringi liikuda mingisuguses keskkonnas, nagu teevad tolmuimejad või enamik roboteksil toimuvatest võistlustest. Kui meil on tegemist liikuva robotiga, siis esimene asi, mis pähe tuleb, on tema liikumist võimaldav osa, mida nimetatakse tihti peale roboti platvormiks. Et roboti platvormi ehitus sõltub sellest, millises keskkonnas ja kuidas me liigume, kas me sõidame mööda maad või me lendame või me ujume. Ja kui me ka sõidame mööda maad, siis maastik võib olla erinev ja nõuda erinevat kerekuju. Näiteks tolmuimeja sõidab meil mööda siledat põrandat, sõidab mööda vaipa, aga folkreisile me ei saaks sellise tolmuimejaga minna, sest seal on ehitatud sellised järsud plaatidest mäed ja mäe alguses robotil rattad lihtsalt tõuseksid õhku. Enamike ülesannete teostamiseks on robotil vaja teada midagi oma keskkonna kohta igal aja hetkel. Näiteks tolmuimeja peab teadma, millal ta põrkas vastu seina või siis millal ta hakkab trepist alla kukkuma või siis ka millal inimene vajutas mingit käskluse nuppu tema peal. Selliseid infohankimise vahendeid väliskeskkonna kohta nimetatakse anduriteks või sensoriteks või veel üldisemalt sisenditeks. Sest need võtavad välismaailmas oleva informatsiooni ja toovad selle roboti ajule kohale. Tõenäoliselt peab robot ka enda ümbruse suhtes midagi tegema, midagi mõjutama. Tolmuimeja keerutab oma harjasid ja imeb veidikese, et tolm kätte saada. Ja samuti oskab mu tolmuimeja piiksuda selleks, et öelda, et ta nüüd lõpetas oma programmi ja tahab, et ta põrandalt ära korjataks. Need mõlemad on tegevused välismaailma mõjutamiseks ja neid nimetatakse väljunditeks. Ja selliseid väljundeid, mis midagi liigutavad, nimetatakse aktuaatoriteks. Ja tegelikult on roboti väljundiks ka tema ringi sõitmine. Aga selle videoseeria puhul on meil lihtsam mõtelda asjadest kahes eraldi etapis, et kõigepealt me saavutame liikumisvõime ja siis me hakkame mõtlema nende muude asjade peale, mida me maailma suhtes tegema peame. Selleks, et sisenditest tuleva informatsiooni põhjal teha midagi, neid aktuaatoreid liigutada, langetada mingid otsuseid, on robotil vaja aju, ehk siis kontrollerit. Meie roboti puhul saab selleks kontrolleriks Arduino. Sisendi andurid ja väljundi aktuaatorid on elektriliselt kontrolleriga ühendatud ja kontrolleri peal jookseb mingi kood, mis siis võtab sisendi, langetab otsuse, käsutab väljundit. Programmeerimise abil on võimalik ka täpselt samade sisendite ja väljunditega robotit panna erinevalt käituma. Näiteks kui me ehitaksime roboti, millel on küljes valgusandurid, siis me saame ta panna kas valgusele järgi minema või valguse eest hoopiski ära taganema. Ehitus on sama, erinevus oleks koodis. Siin on meil robot tolmuimeja. Tema liikumisplatvormiks on siis
ümmargune kere, mille all on rattad täpselt vastas külgedel. Nüüd, ja siis on tal siin ees üks tugiratas. Kui need rattad liiguvad edasi suunas, siis ta liigub lihtsalt otse edasi. Kui need rattad pööravad üks ühes suunas, teine teises suunas, siis robot ise pöörab niimoodi ümber ise enda asukoha. Ja kui nad on ümmargune, siis ta ei jää millegi taha kinni, mille läheduses ta on. Platformi hulka võib lugeda veel aku. Siin on laadimispesa, siis lõitus nupp. Sisenditeks on tal seina vastu põrkamise andurid, mis on kaks lülitit, aga on ühendatud selle kaare taha. Siis praegult vajutan ühte lülitit, nüüd vajutan teist lülitit ja päris otse eest vajutan mõlemat lülitit. Ehk siis ta teab, kas see takistus, mille otsa ta sõitis, on rohkem vasakul, paremal või on lausa keskel. Lisaks teab ta, millal ta hakkab üle trepiserva piiluma ja peaks sealt tagasi pöörama. Selle jaoks on tal siin sellised kaugusandurid, et kui järsku põrandapind kadus selle kauguse pealt ära kuskile selle kauguse peale, siis ta teab, et seal järelikult on trepiaste, sealt alla ei maksa sõita. Ja kolmas mainimisväärne sisend on need nupud siin, millega kasutaja saab märku anda, et ma nüüd tahan, et sa töötaksid 5 minutit. Või ma nüüd tahan, et sa jääksid seisma. Aktuaatorid, kuigi nagu ma ennist mainisin, ka liikumine on üks alaliik aktuaatoritest. Siin kummagi rattal on oma mootor, nii et need kaks saavad teinedesest sõltumatult liikuda. Ja tugirattal ei ole mootorid, see lohiseb lihtsalt kaasa, kuidas teised tõmbavad. Aga aktuaatoriteks tolmuimejal on siis harjad, mis siin ringi käivad. Siin on üks ringi käiv hari ja siin on üks imemise ventilaator. Ja lisaks sellele siis on tal inimesega suhtlemiseks need piiksud ja need tulukased siin, mis ei ole küll aktuaatorid, aga on väljundid. Siin on siis kõik need jupid, mis ma tellisin AliExpressist. Nii, selleks, et meie robot liikuda saaks, on talle vaja rattaid ja on vaja talle mootoreid. See on nüüd kaks komplekti. Ratas läheb lihtsalt surudes ja mootori külge. Nii. Selleks, et see kahe ratta peal seisev robot meil nüüd lihtsalt käpule ei kukuks, oleks meil vaja üks koht tal veel ära toetada. Ja selle jaoks on olemas selline mehaaniline jublakas siin, mis on nagu ratas, mis liigub igas suunas täpselt ühte moodi. Roboti ajuks on meil Arduino Uno. Umbes sellised nad välja näevad, natukene võivad varieeruda sõltuvalt sellest, kust ostetud. Ja sellega tuli õnneks juhe kaasa, veidi lühikese võitu on. Aga kui juhed kaasa ei tule, siis taolist juhed kasutavad printerid ja skännerid, et ehk õnnestub leida see kuskilt. Siis selleks, et muid asju sinna Arduino külge ühendada, oleks meil vaja natukene seda rohkem neid pistikuid. Ja siis on olemas selline asi nagu Proto Shield. Ta tuli kahe jupina. Ja siis selle saab kleepsuga veel siia peale panna. Ja siis me saame siin selle maketeerimislaua sees ehitada neid ühendusi. Ja võibolla siis järgmiseks ma maininki ära, et ühenduste tegemiseks on meil siin sellised juhtmed. Osadel on orad otsas, osadel on sellised pistiku moodi otsad. Ja siis neid saab siit lahti tõmmata ja selle maketeerimislaua sisse saab siis pista neid juhtmeid ja saab pista mingisuguseid asju või siis läheb see juhe kuskile sinna otse Arduino sisse
ja siis kui oleks teist sorti juhe pistiku otsaga, siis see läheks meile mooduli külge. Mootoritele. Kui sul on olemas võimalus jootekolbi kasutada, siis tasub siia juhtmed külge joota. Aga kui seda võimalust ei ole, siis minu alternatiivne plaan oli see, et hankisin sellised krokodilli juhtmed, lähevad niimoodi siia külge. See ei ole kõige tugevamini kinni, see mulle ei meeldi. Aga hädapärast äkki töötab. Ja siis tuleb see krokodilli ühe pooleks lõigata ja selle teine ots läheb selle asja sisse, mida ma kohe selle. Selleks, et neid mootoritest piisavalt voolu läbi lasta, me ei saa seda lasta läbi Arduino. Tema on liiga õrnakene, mootorivoolu tema ei kannata. Me laseme mootorivoolu läbi sellise mooduli, mille nimi on inglise keeles H-bridge, ehk siis harstäht ja sild. Ja siia külge saab panna kaks mootorit ja neid mootoreid kas voolu ühtepidi läbi lasta, mis juhul mootor pöörleb ühele poole, või voolu teistpidi läbi lasta ja mootor hakkab teisele poole pöörlema. Siis on meil veel üks mootoriga asi, see on ventilaator, millega me hakkame küünlaid kustutama. Ta on sellise vanamoodsa fööni moodi natukene, puhub siit tuult välja. Ja tema võtab ka nii palju voolu, et me seda Arduinost läbi lasta ei taha. Ja tema voolu juhtimiseks on meil selline MOSFETi transistori moodul, kus ka Arduino juhtsignaal tuleb siit sisse. Ja see suur vool, mis me talle anname, läheb läbi selle transistori hoopiski. Siis on meil patareidega selline värk, et kõige lihtsam on tööle panna mootoreid, millele sobib näiteks 6 volti pinget ja Arduinot, mis tahab teatud asju, aga 6 volti talle ei sobi. Siis lihtsaim lahendus oli see, et võtame 4 2A patareid, teeme sellest 6 volti mootoritele ja täiesti sellest eraldi Arduinole anname hoopiski 9 voltise patareiga voolu, sest talle sobib see paremini. Ehk siis patareikarp ja selline 9 voltise patarei ja Arduino ühendamise juhtmekke. Siis on meil siin andurid. Kuna me küünla leike otsima, peame siis esimeseks 3 sellist leegiandurit. Nemad näevad infrapuna valgust ja siis me saame niimoodi otsida, et kust parasegu kõige rohkem infrapuna valgust välja loeb. Sinna poole tuleb nina keerata ja siis väljakul on musta joonega tõmmatud servad. Neid me tahame ka teada, et me väljakult välja ei sõidaks. Need on jooneandurid. Need 2 tükki piisab küll. Siin on siis üks nendest on infrapuna LED, teine on vastuvõtja. Ja kui siin vastas on nüüd helepind, siis see infrapuna peegeldub üsna palju tagasi. Ja kui on tumepind, siis peegeldub vähem tagasi. Ja selle järgi me saame siis otsustada, kas me oleme parasegu valge väljaku peal või oleme parasegu musta joone peal. Siis on meil veel kaugusandurid. Need töötavad ultraheliga, niiviisi, et siin see transmitteri purk teeb korraks ühe piiksu ultraheli kõrgusel ja see receiveri purk siis kuulab, millal see tagasi kajas. Ja selle ajavahemiku järgi, kui kaua see aega võttis, et kaja tagasi jõuaks, on võimalik välja arvutada, kui kaugel oli see ese, mille pealt see kaja tuli. Ja kõige lõpuks oli mul siin veel üks selline lüliti, sest võistlusolukorras me tahame ikkagi robotile mingi hetk öelda, et nüüd seisa ja mingi hetk öelda, et nüüd mine sõida ja lahendama ülesannet. Siis lüliti. Ja kõik sellised elektroonikajupid tellisin mina AliExpressist. Kahjuks Eestis päris kõiki neist ei müüda. Ja AliExpressist tellimisega peab arvestama, et sealt posti saatmine võtab aega vähemalt 2 nädalat, mõnikord rohkem. Täpne nimekiri juppidest, mida ma kasutan, on leitav minu veebilehelt ja veebilehe linki panen ka kindlasti video alla.